Imaynallan wawqiykuna panaykuna kunanqan ña tarikuykuñan kay Tolconi llaqtapi, kay yachaywasi Gran Nobel Mario Vargas Llosa. Kaypiña tarikunchisñan yachaywasi pusaqninwan, directora nisqanchiswan, paywan chikallata rimarimusunchis imamantan ankay EIB nisqanchismanta riki, runasimipi ninchis iskay simipi, iskay kawsaypi yachachiymanta, anchaymantan rimarimusunchis. Imaynallan yachachiq Grimaldina, ayllanchu? Allillanmi kashani kaypi, chirillapi, wayrallapi, allillan. Allinpuni chayqan. Hayk'aq watamantan ankaypin yachachimushanki? Ña, pishqa wataña kashani kay yachay wasipi. Ankay yachay wasipi imaynan qankuna yachachiqniykikunawan mast'arichimushankichis ankay enfoque intercultural nisqatan, imaynan qankunaqa llank'achimushankichis, llank'imushankichis anchay yachaykunawan? Ñuqayku yachachiyku ayllunmanta qallariyku, ruwasqankumanta, llank'ayninkunamanta, yachayninkumanta, paykuna tayta mamakunawan rimaykanakuspa chaymanta qallariyku. Tayta mamakuna ankay ruwaytaqa yanaparimunkuchu paykuna, yachanchis ari, kanmi ari, wakin tayta mamakunaqa riki wawankunatan paykunaqa allintan sumaqtan uywarimunku riki, paykunaqa wasipi qillqa maytukunata, qillqana mayt'ukunata paykunaqa ña qhawarimushanku sapa kutita, imaynan ruwasqachu mana ruwasqachu ruranakunata, llank'anakunata, anchaytan paykunaqa riki qhawashanku riki, qhawarimunku wawankupi riki. Wakinkunataqa riki manan ajinachu kanku riki, paykunaqa riki kacharimunku wawataqa riki yachay wasiman, chaymantataq paykunaqa qunqaripunku riki. Wakillan, wakin qunqarimunku, wakinqa yanapanku allinta atipanankupaq, allinta yachanankupaq, hamunku tapukuq yachachiqkunata, ñuqata, imaynas kashanku wawanku, yachashanchus manachus, ruwashanchus manachus kaypi wasinpipas wakin purin naman uywakunaman, hinaspa saqitamunku tukuy p'unchaw, chaymanta ch'isinta chayamuspaqa waqarimanku imaynas kashan chayta wawanku. Allinmi. Ankay yachay wasipi unayñan ña yachachikushan ankay enfoque EIB nisqapin riki. Anchaymanta llank'arimusqankichismanta riki ima rurukunañan ichapacha qhawarimusunmanña anchaymanta, ichapacha waynakuna, sipaskuna paykunaqa yachanku astawanña rimaytan, paykunaqa ichapacha manaña ña p'inqakunkuñachu, anchaymanta chikallata rimaripuwayku, rimarimuwayku. Kaymanta lluqsiqkuna, sipaskuna yachay wasiman ripunku, hinaspataq chaypi kaq yachanku riki amawtankunawan, chaymanta huk yachaq kaymanta lluqsiq kuwar nisqaman rin, chayman hinaspa allinta kay llaqtata imanin allinta riqsichinña Arequipa suyu, Perú suyupipas. Yachachiq Grimaldina, willarimuwanku kay yachay wasimanta purinkichis Lima llaqtata, anchay hatun tinkuyman, anchay tinkuypiqa riki qankunaqa apankichis riki yachaykunatan, rurasqaykichiskunatan, anchaykunata aparinkichis riki. Imaynan qankunaqa anchaypaqa ri wakichikushankichis? Nisqay hina ñuqayku qallariyku ayllunkumanta, ruwasqankumanta, chaymantapuni o ima sasachakuychu kashan kay llaqtanpi chaymanta. Kunan pacha chay tinkuypaqqa qallariyku kay sasachakuymanta, yachay wasin sasachakuymanta, imaynas kashan yachay wasin, imaynatas yachashanku, y imaynata kunan waqpi rimarimunqaku Uyarichimunqaku hatun umalliqkunaman imaynataq munanku yachay wasin kananta, imaynata yachayta munanku ñawpaqman, paykuna ama qunqanankupaq kay kawsayninkunata, ayllunkunaq ruwasqankuta watan watan riki ama qunqanankupaq kay runa siminchistapas. Wakinqa qunqapushankuña, tayta mamapas manaña yachachinkuñachu, kastilla simillapiña rimayta munanku, hinaspaqa wawankunapas manaña nankuchu rimankuchu. Chayman chaykunata waqta rispa risaqku, hinaspa chay yachaqkuna uyarichimunqa hatun umalliqkunaman, ichapas kay yachay wasita munanata allinta ruwankuman, ama nishuta kaypi sinchita chirin q'uñi kananpaq, warmakuna unquykun no chiriwan, chayman hinataq ichapas ruwapunkuman, chaytan nimunqaku waqta purispa, Limata purispa. Allinmi yachachiq Grimaldina, llank'ayniykipi umalliq kaspaqa riki ankay yachay wasimantan ima sasachakuykunawan qanri tupanki, ima ch'arwikunawan qanri tupanki, chapacha anchayllamanta chikallata rimarimuwayku, noqaykupas yachananchispaq riki, ichapaschá ankay Ministerio de Educación nisqanchismanta paykunaqa manan anchata paykunaqa llakikushankuchu wawakunamanta, imaynan llaqta umalliqkunaqa riki paykunaqa yanaparimushasunkichu manachu, yanaparimushasunkiku manachu, anchaymantan rimarimuwayku chikallata. Qallarinapaq sasachakuy kaypiqa kunan watakuna kay unquywanpas tarikunchis, y mana kay yachay wasipi kanchu tecnología nisqa allin mawk'alla, chaywan mana allintachu yachanku warmakuna, chay kaq mana kanchu internet nisqa. Chay kaqtinqa aswanta riki yachankuman allintaraq, chay sasachakuy kashan. Chaymantapas umalliqkuna UGELpi llank'aqkuna kay mana chayachimunchu chay llank'anakunapaq, mana chayraq qayninpapas chayachimushanku kaypi. Qillqa maytukunata. Qillqa maytukunata, qillqana maytukunata chayraq kunan wata tukurunqaña, chayraq chayamushan. Entonces chayqa mana riki yanapanchu wawakunata yachanapaq aswanta astawan. Chay ima kaq especialista kunapas hamurin mana hawankuchu wawakuna imaynas yachashan, imaynatas yachachiqpas no nan yachachin wawakunata, imaynatas imas nan imakunawansi yachachin, icha ima sasachakuypas kashanchu yachachiqpaq, chayta mana hawarinchu. Hamun huk iskay kimsa turmillaynaspa kaq pasapunku, chayqa mana chay allinchu ñuqapaq, mana chay yanapawanchu. Ñuqa munayman ichapas huk p'unchaw kimsa p'unchaw karinkuman kaypi, qampas hina hamunki riki a veces pichqa p'unchaw no chhaynata kaypi qhawarinki imaynas llank'ashanku, imapitaq yanapayman chhaynata. Paykunaqa mana chhaynalla hamuninku, chayta ñuqa niyman watakunaman amaña hina kanmanchu, huklayataña llank'ankuman yanapawanankupaq ñuqaykuta, hinaspataq ñuqayku allinta riki yachachisaqku warmakunata, yachaqkunata. Anchaykunanqa rimarimusunchis ankay yachakipanamanta riki, yachakipanata ninchis riki capacitación. Anchaymantapas riki imaynan ankay Ministerio de Educacionmanta, UGELmantapas paykunaqa chayachimushasunkiku capacitacioneskunata, porque riki huk yachachiqqa riki allinta yachachinanpaq wawakunata, yachakuqkunapaq riki payraq riki kallpachinanchis riki, payraq yachachinanchis allinta riki, ankay EIB nisqamanta, anchayllamanta kikin EIB nisqamanta, anchaymanta riki. Chaymantapas yari, mana chaytapas rimariykuchu hamuqtin, chaymanta mana rimariykuchu ni chikallatapas. Chayqa imaynatataq ñuqayku chay sasachakuyta allintapas wakichiykuman, mana yanapawankuchu chayqa. Ñuqallayku ñuqantinpura yachachiqkuna rimariyku, huñunakuspa, ima kaytapas ruwasun, haynatapas ruwasun, hinaspa yanapanakuyku. Chaymantapas kan Perú Educa nisqapi chay curso nisqa, anchay yachanapaq, anchaypipas ña kaypi mana internetpas allinchu, hinaspa chaypas mana yanapawankuchu. Arequipa llaqtata rispalla chaypipas ruwarimuyku, no? Chay ruwanaykuta ushamuyku, wakinta saqipuyku mana internet kaqtin. Qhawariykiman hinan, imaynan kashan runasiminchis kawsayninchiskunata, imaynan puririshan, wiñarishanchu, manapaschu, imakunataq nimuwankiman chaymanta? Runasiminchisqa mana puririshanchu allinta, tayta mamakuna manaña rimashankuchu wawankuwan. Ñuqaykupas rimapayaqtiykulla paykunapas rimapayawanku. Mana rimapayaqtiyqa kastilla simillapiña rimanku. Chayqa ñuqaykumanta riki. Ñuqayku yachachisaqku wawankuta, parlapayasaqku, rimapayasaqku, chayqa mana qunqakuchu. Mana hina kanqachu chayqa huk watakunamanqa chikanmanta chikanmanta chinkapunqa. Tukunanchispaq yachachiq Grimaldina, imatataq ninkiman, imatataq ninkimanmi qhawariwasqanchiskunatan paykunapas wiñachinankupaq, llallachinankupaq kawsayninchiskunata, tusuyninchiskunata, takiyninchiskunata, llaqtaq sunqunpi riki tiyan imaymana kawsaykuna, anchaypi sunqunpi riki tiyakushan imaymanan yachaykuna, imaynan nuqanchis kunan pachaqa riki ancha yachaykunata kutichirimusunman paykunaqa nuqanchispaq riki chaynan hina ñawpaq awichunninchis hina ñawpaq runa hina riki nuqaykupas sumaq kawsaypi tiyakunanchispaq. Chaypaqqa ñuqa niyman tayta mamakuna allinta rimankuman, ruwankuman, yachachinkuman wawankuta. Paykuna yachachinkuman, ñuqaykuqa yanapallayku chayman. Ayllunkupi tiyakunku, chaypiqa tukuy ima ruwayninkuta yachachinman. Awayta, chaykunapas ña qunqapushankuña, awaykunata, tukuy ima ruwanankuta, tusuyninkunata, takiyninkunata, p'inqakunkuña. Chayna kanqa chayqa chinkapunqa riki. Mana chaypaq niyman ama qunqaychischu, aswanpas yachachiychis wawaykichiskunata. Mana yachachinkichis chayqa riki watan watan kaypiqa wakin runalla ya mana payayu runakunallaña rimanqapas, ruwanqapas. Chay mikhunankunatapas chinkapushanña, kunanqa huk mikhunakunataña ruwashankupas. Kaypi allin kan challwakuna, paquchaq aycha chaykunata ruwankuman. Kunanqa manaña chaykunatapas astawan ruwashankuchu chayqa niyman amapuni chinkachiychischu, runasimiykichistapas rimaychis, yachachiychis wawaykikunata, yachachiychis. Kunanpas ñuqa kaypi llank'ashani chayrayku. Mana yachaymanchu, manapas llank'ashaymanchu riki, wasiypipas kashayman, imapas kashayman chayqa allinpuni ñuqanchis ayllunchispis tukuy ima ruwasanchista yachachina, allinta tiyakunankupaq, allinta kawsakunankupaq, ñawpaq chayna karqa. Kunanqa manaña, kunanqa wawakunaña riki umanchakunku hinaspa tayta mamankunatapas manaña kasukunkuñachu. Chaypaqqa tayta mamapuni allinta munaykukuspa wawanchista yachachina. Kunanqan aparikushan ankay tinkuy, ya, provinciakunapis, nacionalpipas, riki aparikunqan kay tinkuyqan. Qhawariwasqanchiskunaqa riki wakinkuna kanku yachachiqkuna, paykunapas ichapachaw yachanwasinkupi paykunaqa ña awarimushankuña chay EDA nisqakunatan riki, paykunapas mat'arichinankupaq, hinataqa wawakunatan chaynan hina riki yachachinankupaq riki ñawpaq kawsayninchiskunamanta, sumaq kawsaypi anchaykunamanta riki. Imata ima nispa qanri mink'arimunkiman paykunapas anchay tinkuyman purinankupaq allin yachaykunawan, allin ruraykunawan, anchayllamantan mañaripuwayku yachachiq Grimaltina. Ñuqa niyman yachachiq masiykunata kay tinkuyqa allinpuni, allin. Chaypi yachaqkunata apanki rimananpaq, qhawarichinanpaq imaynas tiyanku llaqtankupi, imakunatas ruwanku, imakunamantas kawsanku, imakunatas ruwarqanku awichunkuna ñawpaq, chayta qhawarichimunku. Mana qunqanankupaq, watan watan kusallata kawsakunankupaq, allinta kawsakunankupaq, ñawpaqman purinankupaq. Chayqa llank'a sasaya, mana riki kunan paqarinpaq ruwarusqa chhaynachu, sasachakuymi chay ruwaypas. Ñuqanchis kallpachakuspa allinta ruwasun ñuqanchismanta, wawatapas warmakunatapas yacharichina, tapuna awichukunata imaynas tiyaraku chayta wawakuna chayta qhawarichinanpaq chay kay llaqtallapiraq chaymantaña riki puririnqaku Chivay llaqtaman, chaypipas allinta qhawarichispaqa purinqaku Arequipa llaqtaman, chaypipas allintaraq runakunata runakunaman riqsichinqa hinaspapas kunan hina ñuqaykuchu risaqku Lima llaqtata chaypi aswanpas llapa suyu Perú suyuman qhawarichinqaku imaynas llaqtanpi kawsanku, imayna imakunatas ruwanku, imakuna mana chinkanmanchu, imaynas ayllukuna allinta kawsanku y allinta kawsanqaku ñawpaqpaq. Allinmi, anchata anchatapuni anchayki ankaypi kasqaykimanta. Tupakunanchiskamaña. Tupakunanchiskama. Uqkakamaña wawqiykuna panakuna. Tupakunanchiskama.